Ob tug neeg no sib txeeb kuv cev khaub ncaws rau hnav lawm. Kuv tsis tau lub tsho na. Neb cog tau mus neb na, ib tsis haum neb na. Mom, this is the new style, okay? No. You gotta show cleavage. Cas neb xav hnav kuv cev khaub ncaws koj luaj li. Rog mus li neb a, tsis haum li na. Neb hauv siab. Txiv neej nyiam, okay? Ua no. Neb ua, nim no ua dab tsi, Titanic na, muab ntaub coj nplaj neb lub mis no kom ceev ceev na, kom neb lub mis ua pluav kiag mas. Neb haum kuv ne. Neb haum, haum koj. Neb haum. Wesley. Ces no nws nuav kuv mus, kuv mas tuag ces kuv yuav rau koj Nixi sib sib hom ne. Oh my God, Nixi sib hom ne. Kuv niam yuav muab cev no rau kuv na, okay, qhia nej ntawd. Before she decide to give it to you, she might give it to me first 'cause I'm not married. Yog lawm, yog lawm. It don't matter. Who's knocking at the window? Xyov twg. Ntuj, luag twb tsis tau tuag tseem tsis hom luag cev khaub ncaws yuav ntsej muag. Nws yog kuv li, okay? No. You gotta pay first. Kuv yuav tuag li os. Mom, careful, koj hais li koj. Mom, hais koj, hais koj ces kuv tau no ho. Kuv twb tsis tau tuag tseem tsis hom kuv cev khaub ncaws. Oh, but why is it like this already? Yog no koj neb muab sib rub hem plam xwb. Mas kho rau xwb, don't worry.